Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi dan progranm, nou envite se Msye David Andre. Msye Andre ki an Desanm i ava fer li egzakteman 3 an depi ki dan sa pos, anfet son manda pe al terminen. Alor ozordi nou vwar en pti pe ki'n arive pandan sa 3 an, bann akonplisman e bann defi ki reste. Msye Andre, bonswar, byenveni dan progranm Tet a Tet. Bonswar Patsy, mersi bokou pour envit mwan. Alor sa i en plezir osi pour ou fer letan pour vin koz avek nou. Zisteman, 3 an in pas vit, i pe al ekoule parey nou dir la, lafen Desanm. Bokou kestyon ki dimoun i demande toultan, se ki travay mer lavil, ki ou'n fer pandan sa 3 an? Ben, mon krwar en kestyon valab. Petet si mon kapab eksplike ki mannyer mon'n vin dan sa lofis o depar. E apre eleksyon 2016, eleksyon parlmanter 2016, mon ti ganny aprose akoz sa dimoun ki ti mer lavil alepok, Madanm Moustache-Bell, ti sorti, ti ganny en nouvo pos, donk sa pos ti vakan. E mon ti ganny aprose par bann serten dimoun dan bann MNAs ki form parti distrik Victoria, pour fer rapel ki Victoria i annan wit distrik. Konmansman English River i ale all the way ziska Les Mamelles. E sa wit MNAs ki'n ganny elekte direkteman par zot constituency, zot ti interview mwan, e finalman, zot ti tou le wit, a linanimite, elekte mwan, dan en sans, konman mer lavil. E se sa, konman mon'n vin dan sa pos. E sa pos, son louvraz, ofet, parey mon dir toultan, mer lavil i en dimoun ki annan en drwa de regar, si mon kapab servi sa term an franse, lo lavil an zeneral, lo tou sa bann distrik ki form parti lavil Victoria. E mon louvraz, mon travay etrwatman avek tou bann lazans konserne. Setadir nou pe koz lazans transpor, lazans semen, SLTA, LWMA, lanvironnman, Minister Tourizm, tou bann lazans ki annan keksoz pour fer avek lavil Victoria. Ki rol mer lavil Sesel i diferan avek bann mer lavil dan lezot pei, akoz bann mer lavil dan lezot pei, zot rol i direkteman, zot fer bann travay, right? Me isi, bann lazans i egziste, so ou pa pou fer diplikasyon. Me par kont, ou etabli en rapor travay avek zot, kot i annan serten keksoz ki nou vwar nou bezwen fer, e ansanm nou prioritize, nou strategize, e nou fer sa bann keksoz arive. Enn bann keksoz ki nou ti fer, nou ti fer en forum, ki ou a rapel, nou ti apel sa en Victoria Forum, kot pour nou ofisyelman, e sa ti ganny lanse par Prezidan Faure li menm, ofisyelman kot nou zwenn tou sa bann lazans konserne mon pe dir ou, kot nou zwenn regilyerman, normalman ti bezwen tou le 2 ou 3 mwan, pour nou vwar ki bann bezwen dan lavil, ki bann keksoz ki nou bezwen fer, ki bann priyorite, pour nou kapab fer en roadmap pour nou travay, pour nou amelyor serten travay ki annan pour fer dan lavil. En pti pe pli tar, nou ava vwar en pti pe bann travay ki zisteman zot in ganny fer. Nou reste lo sa apwentman, ou premye, anfet, bann mer ki ti ganny propoze, olye nonmen, ti ganny propoze, apre ti annan eleksyon, me bokou dimoun i kestyonn kredibilite Msye Andre konman mer lavil, ki son abilite, akoz nou toultan konn li dan sekter artistik, domenn artistik, lo sa pwen. Be ou konnen, i vre, mwan, mon napa en formasyon politik oubyen ekonomik, etsetera. Mwan, artis, mwan, ansenyan, mon annan en formasyon ansenyan. Be mwan, mon krwar kalite ki en dimoun i bezwen annan pour sa pozisyon Sesel, premyerman, fodre ou kontan ou pei, ou en patriyot, e ou annan serten abilite, serten konesans akademik e serten skill, sirtou o nivo public relations osi, akoz ou bezwen negosye, ou bezwen diskit ek dimoun ansanm pour travay, pour met an mars serten progranm. I pa forseman i annan en formasyon spesifik pour vin en mer lavil, ou konpran? Kantite dimoun avek en serten nivo akademik, en serten nivo rezonnman, en serten vizyon, ofet, sa ki ou bezwen. Ou bezwen en vizyon ki nou ti a kontan vwar dan nou lavil antan ki Victoria. Mwan, mwan zanfan Kreol, mwan zanfan lavil, mon'n grandi lavil, e mon konn Victoria depi 1960. Mon ti ne 58, so mon'n grandi Mont Buxton, mon'n grandi La Rivière Anglaise, so mon konnen ki mannyer lavil ti ete sa lepok, ki bann keksoz ki ti annan, e mon konnen ki mannyer mon ti a kontan vwar mon lavil antan ki en Seselwa. Bann dimoun ki dir lapwentman politik? Well, dimoun i kapab dir sa ki i oule, apwentman politik ou pa politik, sa i bann argiman ki nou kapab koz lo la, me selman finalman, sa ki enportan, parey mon dir ou, mwan, avan tou, mwan patriyot, mwan Seselwa ki kontan mon pei, ki kontan mon lavil, ki kontan dimoun e ki anvi war keksoz byen pour lavil Victoria e pour Sesel an zeneral. Zisteman, Msye André, letan ou ti pret serman an Zanvye 2017, i annan, ou'n koz lo ou Seselwa, Kreol, patriyot. I annan en keksoz ki ou ti dir ki ou defi, anfet, pour vin fer, se pour fer Victoria vin sa kapital Kreol lemonn, live up to sa non, vin pli akeyan, vin pli vibran, aktivite lokal pour etranze, ensi ki mwens trafik. 3 an la apre, ou santi ou'n akonpli sa, akoz i annan bokou komanter ki sa pa'n ganny akonpli. Wi, ou konnen, sa travay ki mon pe fer, parey mon dir, mon travay avek plizyer lazans, plizyer dimoun ki konsern, mon pa kapab fer sa bann keksoz mon tousel. E enn bann pli gro defi ki mon'n gannyen dan sa manda 3 an, se sa lourder, sa lanter administratif ki egziste. Ou konpran? Letan ou pou travay avek en lazans, i annan serten lazans, keksoz i ganny fer ase vit. Par egzanp, mon pou dir ou, dizon avek en lazans parey LWMA, avek Msye Flavien Joubert, letan i annan en issue ki konsern lavil, ki konsern lapropriyete, etsetera, nou diskite, nou dir, vwala, nou idantifye serten keksoz, e i fer bouze serten keksoz, i marse. Me par kont, i annan serten lezot keksoz kot i pran plis letan akoz desizyon i bezwen al ganny pran dan Cabinet of Ministers oubyen dan en lot kalite forum, ou konpran, kot sa bann keksoz prezan i trennen. Ebyen, letan i pas vit, 3 an i pas tre vit, e ou pa pou forseman vwar sa rezilta ki ou ti a kontan. Me selman, tout an dizan sa, mon bezwen admet ki i annan bokou progre, e mon bezwen remersye bokou bann lazans ki nou'n travay ansanm, ki'n konpran sa ki nou anvi fer e ki pe fer en zefor pour fer keksoz avanse. OK? Par egzanp, si nou koz lo trafik. Trafik i en issue dan Victoria, i vre. E nou'n koz sa depi konmansman. Lide, se problenm ki avek sa, i annan de kalite panse. Mwan, mon panse, konman mer lavil, se ki mon ti a kontan annan mwens loto ki antre dan lavil. E panse lezot dimoun ki travay dan transpor, Land Transport or whatever, zot pe mazinen ki mannyer pour accommodate loto, akoz nou annan en kantite loto, alors nou bezwen fer plis semen pour antre dan lavil. I de panse totalman opoze, ou konpran? Me pour nou arive ganny en konpromi, anfen, konpromi, deside kwa ki meyer pour nou lavil, me sa bann keksoz i pran bokou letan. Par egzanp, si ou koz mwan lo transpor, mwan, mon ti a kontan vwar Victoria, par egzanp, kot mwens transpor i antre andan. Nou kapab gard transpor en pti pe an deor, annan bann bis ki konfortab, parey i annan dan plizyer pei, hop on, hop off, ou antre, tou le 5 minit, ou debark la. So, en bis ki kapab pran 30, 40 dimoun i antre, olye 30, 40 loto antre. Ou konpran? I bann filozofi koumsa, bann lide koumsa ki mon anvi fer avanse. Me sa bann keksoz, i pa avans di zour o lannmen. Ou konpran? I demann letan. Me selman sa bann keksoz i ongoing, sa bann diskisyon i ongoing, e mon espere ki evantyelman nou pou ariv dan la bon direksyon. Selman en domenn ki ou ladan, se lanmizik, se divertisman, e la ankor, dimoun pou dir, be, ou konnen, lavil Victoria i ankor mor. Nou ti ekspekte annan plis keksoz. Bonn ide, Passerelle, anfet, i fek ouver li, en tre bonn ide, me selman kanmenm, i ankor annan mank sa Victoria vibran, lavil i mor. Mon toutafe dakor ek ou. Be, en kestyon ki mwan mon anvi dir sa bann dimoun, ki solisyon? Me solisyon se sekter prive ki devret fer sa, pa gouvernman. Gouvernman pa dan biznes pour al fer restoran, pour al fer night clubs, pour al fer bann landrwa kot pou annan divertisman. E bann dimoun dan biznes. Mon'n koz ek zot tou. Menm avek SCCI, Chamber of Commerce, kot mon dir zot sa bann keksoz. Be sa bann lide pa pe forthcoming sorti kot zot, sa bann dimoun. Zot pe rod bann eksplikasyon, bann leskiz, ou konnen, ekonomikman, i pa viab, or whatever. So, finalman, zot pa pe fer sa bann keksoz. E sa bann keksoz, sa se sekter prive ki devret fer. E mwan, antan ki mer lavil, menm ler mon anvi pouse pour fer sa lide Passerelle, kot evantyelman mon fer sa lide avans devan, e i annan en dimoun prive ki li, in pran sa risk, in vini, in envesti dan sa kafeterya. Sa kafeterya, pa gouvernman ki'n fer. Sa kafeterya, en envestisman prive, mwan, mon zis facilitate sa. E mon ti a kontan remersye Minister Labita osi, ki'n fasilite pour donn sa landrwa, pour sa dimoun fer sa proze. E mwan, lo sa landrwa, prezan, mwan, mon met sa bann bout artistik, entertainment, kot nou ava annan en lespas pour bann mizisyen, bann artis fer legzipozisyon, bann dimoun kapab asize, vin fer en pti entertainment, bann artizan kapab vini, anmenn bann zot travay pour vann, ou konpran? So, mwan, mon kree sa lespas, mon facilitate sa bann keksoz. Me si dimoun, bann lenvestiser, bann dimoun prive ki devret dan sa biznes, zot pa vini, of course, i pou napa. Zisteman, letan nou pe koz lo pasrel, i en demars ki'n dir, ki'n konmans en bon pe letan e i fek materyalize, parey ou dir la, resaman. Ki bann defi, ki bann sitiasyon, ki bann problenm, kontrent ki ou rankontre pour kapab enplimant bann proze parey dan Victoria? Sa proze pasrel, ofet, ti enn mon, mon kapab dir mon rev ki mon ti a kontan war en keksoz arive la. E konman mon'n antre dan lofis an Zanvye 2017, ver Mars koumsa, mon'n sey met sa lide devan, mon'n ganny kantite difikilte, defi, akoz gouvernman ti annan plan pour fer en gran devlopman waterfront project, ki pe dir mwan, be non, pa pou kapab, akoz i annan sa proze pe arive, pe arive, pe arive, ki mon pa war i arive. Epi finalman, letan mon ti annan en antretyen avek Prezidan Faure, le 20 Desanm 2017, mon rapel byen, e mon ti eksplik li, mon dir li, be ekoute, be donn en sans. Sa zafer pa ankor arive, be donn en sans, nou ava konmans en keksoz, epi letan i arive, nou a regarde ki mannyer nou kapab entegre sa ladan. E efektivman, in ekout mwan, in dakor avek sa lide, e finalman, in donn en go ahead pour fer. Bezwen ou fer sa zafer. I annan tou en demars pour fer. Ou bezwen fer bann plan, ou bezwen rod bann dimoun ki enterese pour partisip dan sa proze, and so on. E letan i pase. E by the time ou prezan ou konmans fer sa proze osi, in pran apepre 6 mwan pour fer sa proze, e la i fek materyalize. Donk, an realite, in pran 3 an pour li arive. Ou konpran? Me selman mon kontan in arive, mon espere i ava anmenn keksoz diferan dan lavil e ki ava fer bann dimoun, ki swa dan lotorite, swa piblik, swa bann businessmen, zot menm, bann business people, pour vwar, pour dir, be, wow, ekoute, i annan en keksoz ki nou kapab fer la, si nou tou nou donn en koudmen, mon krwar nou kapab sanz Victoria. Fodre nou tou nou donn en koudmen. Be ki arive letan devlopman Victoria li, i konmanse, zot pou bezwen sorti lo sa teren? Ki laranzman zot in gannyen? En laranzman, i sipoze en laranzman tanporer, me diskisyon ki mon'n gannyen la, alafen, letan sa zafer in arive, bann dimoun dan lotorite, zot in realize pour dir, be se en proze ki finalman, i vo lapenn e ki zot pou garde, e zot pou entegre li dan sa nouvo devlopman ki pe vini. Ou war, konmsi, si i annan en bon thinking deryer bann proze, en bon fason panse, en bon fason vwar keksoz, ou annan en vizyon, nou kapab armoniz bann keksoz ansanm, me letan nou pe travay an izolasyon, nou end up avek bann keksoz ki pa koeran. E mon kontan konmsi ki mon'n arive, sa proze, konmsi i vin en eye opener pour tou dimoun, pour nou fer keksoz zoli, e ki adapte pour nou lavil. Akoz nou pe koz lavil Victoria, lavil kreol, kapital kreol. Fodre sa ki nou fer, i reflekte sa kiltir kreol. E fodre bann aktivite ki pase la, i annan en lefe sosyokiltirel ki pozitif lo nou pei, lo nou sosyete, pa en keksoz ki pou ekskli Seselwa. Fodre Victoria en lavil enklizif, kot tou dimoun ki la, ki travay la, ki vizit la, ki viv la, i santi li part of it. Msye Andre, lavil Victoria, i osi annan bokou zimlaz avek bann plizyer gran, gran lavil aletranze, nou konnen dan larezyon, nou konnen osi bokou Lasin, bann lezot pei. Ki mannyer i ede sa? Ki mannyer i ed Victoria? Ki mannyer i ed ou lofis pour fer zot travay? Ou konnen sa bann proze zimlaz avek bann diferan lavil dan diferan pei, i plito en lesanz o nivo lokal, o nivo imen. E sa i anmenn bokou benefis, akoz ou kapab koz direkteman avek bann dimoun dan sa bann lavil, bann mer, zot, ek zot bann dimoun, e vwar ki mannyer ant sa de lavil nou kapab ed kanmarad. OK, Sesel nou pa pou kapab ed en lavil an Sin o nivo finansyel oubyen pa kwa. Me selman i annan bokou keksoz ki nou kapab fer. E resiprokman, sa bann mer, sa bann lavil, zot kapab donn nou serten koudmen pour fer serten proze avanse. Akoz i annan bokou keksoz ki zot fer pour ed bann lavil avanse, sirtou o nivo devlopman soutenab, lanvironnman, tou sort kalite. Par egzanp, nou annan en zoli progranm zimlaz avek en lavil La Réunion, La Possession. E sa zimlaz in ede abouti anmenn en progranm kot nou pe al travay lo en progranm triyaz de dese. Kot nou pou konmans en progranm avek LWMA, kot nou pou fer dimoun Sesel konpran pour dir, ekoute, nou bann waste, nou bezwen konmans vwar ki mannyer nou pou kapab triye pour mye zer nou bann salte isi Sesel, akoz Sesel i pti, salte, nou bezwen konn zere. E par laswit, i annan en finansman ki Linyon Eropeen in donnen, ki Laposesyon in anvoy en dimoun isi, en manmzel ki apel Camille Mondon, ofet, ki pe travay avek LWMA la, ki pou train bann dimoun, e an menm tan travay lo en progranm ki mannyer pour nou manage nou bann waste isi Sesel. So, wi, i annan bokou keksoz konkret ki kapab ganny fer, i annan finansman ki kapab ganny fer pour serten proze dan plizyer domenn, par egzanp, lanvironnman, tourizm, devlopman dirab, transpor, en kantite keksoz ki kapab ganny fer. E sa bann keksoz i fer osi dan en fason ki en pe pli vit ki si ti lo nivo bilateral, lo nivo foreign affairs and all, wi. So, nou napa nanryen pour perdi ladan. Nou annan tou pour gannyen. Sa i vedir ki ler nou tann Msye Andre pe vwayaze, monte desann, dimoun i dir Msye Andre zis i vwayaze, nou pa vwar nanryen konkret. I annan keksoz ki pe deroule. Egzakteman. Si dimoun ti konnen pour dir mwan en boug ki pa kontan vwayaze, me selman mon oblize ale, akoz si mon santi pour anmenn keksoz pour Sesel, so bann landrwa ki mon bezwen ale, mon ale. Wi. Zisteman, koz lo sa proze triyaz dese, si mon pa tronpe, i en vye proze, de trwa fwa in annan, in ale, ale vini. Ki garanti bann proze koumsa letan zot sinyen ki i pou kontinyen, akoz nou toultan tann koze, nou tann komansman, apre napa swivi. Ki garanti zot annan sa anba? Wi, me garanti, fodre annan sa volonte. Pour annan garanti, fodre annan sa volonte dan toulede kote. Lo kote biro mer lavil e lo kote sa lot lorganizasyon osi ki anvi fer sa proze, fodre annan sa volonte e sa lanvi. E byensir, fodre nou trouv sa resours, se annan sa resours ki bezwen met ladan pour fer li arive. Otherwise, i pa pou arive. Apard gran proze pasrel, parey ou'n dir, bann diferan lagreman ki ou'n annan, kwa en proze ki ou santi ou ti'n anvi akonpli pandan sa 3 an, me ou pa'n reisi fer li, e la manda pe al terminen? Non, mon pou dir ou, enn mon rev, zisteman, pandan sa 3 an, se ti zisteman pour fer en keksoz dan Victoria ki pasrel. E sa, finalman, mon dir, wow, OK. Mon'n arive fer li, mon vreman happy. I annan bokou lezot keksoz ki mon ti a kontan fer, pardon. E sa o nivo, par egzanp, si nou koz, par egzanp, Lari Bazar, pour mwan, Lari Bazar i en landrwa kot mon krwar i annan bokou travay pour ganny fer, o nivo laproprete, o nivo sanitasyon, ki sa mon pa ankor arive fer sa ki mon ti a kontan fer lo la, en. Me selman mon dir, pa mwan ki fer sa bann zafer, mon travay avek bann lazans pour fer sa. Bazar li menm, mon kontan, nou'n nobou fer en amelyorasyon, parski si ou remarke bazar, avan sa bout milye kot bann bazar ti pe vann, i pa ti kouver, letan lapli i tonbe, lapli i mouy zot, i mouy zot bann prodwi and all, e finalman nou'n met en kouvertir, petet dimoun pa remarke, me i annan en gran kouvertir transparan anler, letan lapli i tonbe, so dimoun pa ganny mouye prezan. Ou konpran? So sa i en keksoz ki fer en diferans dan lavi bann dimoun. E mwan, mon travay konman mer lavil, mon anvi anmenn en diferans dan lavi dimoun ki reste dan lavil, ki travay dan lavil, ki viv dan lavil. Ou konpran? Whatever pti keksoz ki ganny fer dan lavil, i ava anmenn en diferans. Both pour bann Seselwa e bann viziter. Letan viziter i vin Sesel, i dir, "A, Sesel i zoli, Victoria en zoli pti lavil, bann dimoun i akeyan, i safe, nou pa ganny vole, nou pa ganny atake, i prop partou kot nou pase." Pour mwan, sa bann keksoz koumsa ki mon swete nou annan dan nou lavil. Lefe ki ou annan en tre bon vizyon ki ou pe koz lo la, manda pe fini, ou anvizaze reste si ou ganny propoze pour reste ankor 3 an? Wi, mon ti ava kontan, wi, si mon manda i ganny renouvle, mon ti ava kontan, akoz mon ti ava kontan fer en swivi lo bann keksoz. Me bon, on va voir. Me mon ti ava kontan, wi, mon ti ava kontan kapab kontinyen. Me selman ki ou panse, akoz inisyalman, gouvernman lokal ti'n koz lo eleksyon pour elekte mer lavil. Zot ti dir sa i sipoze fer an 2018 avek konsey rezyonal, me selman nou konnen ki'n arive avek konsey rezyonal, e nou pa'n tann nanryen ankor lo mer lavil. Ou an faver, ou ki ou panse lo sa propozisyon pour ki mer lavil i ganny elekte? Mwan, mon a eksplik ou byen. Mwan, mon krwar ki mer lavil i devret ganny elekte. Me selman mon pa neseserman krwar ki mer lavil i devret ganny elekte parey prezidan ganny elekte, oubyen parey bann MNAs ganny elekte, konmsi pou al fer en depans eleksyon pour mer lavil. Mwan, sa i mon lopinyon personnel, mon pa krwar sa i neseser. Sa ki'n arive kot bann MNAs ki ganny elekte direkteman dan zot constituency, ki zot, zot vot pour en mer lavil, mwan, mon krwar i en fason ki demokratik, ki transparan, ki kler e ki pa pou kout bokou larzan. Petet sa ki mon kapab dir, se ki i annan plis, mon konnen sa mo mon kapab servi, advertisman, oubyen pour dir, OK, nou anvi fer sa eleksyon pour mer lavil, alors okenn dimoun ki enterese, konmsi ki tou dimoun dan Sesel i konnen pour dir sa pos i egziste, i up for election, then bann dimoun i kapab vin zot nominasyon, evantyelman sa prosesis i ganny fer. Kekfwa sa ki pa'n ganny fer par lepase. Mon krwar si sa i ganny fer, mon pa krwar i pou annan en gran problenm, me mon krwar nou ava rezoud en kantite lezot issue lo la. Zisteman, relasyon travay, akoz nou konnen ou parent ministry se gouvernman lokal, ki lapros travay, akoz lenpresyon ki nou pe gannyen se ki sakenn pe rod en kote e ki zot pa pe neseserman travay dan menm laliny avek gouvernman lokal. Non, i pa forseman sa. Mon parent ministry i gouvernman lokal. E mon annan bann meeting ase regilye avek mon minis, Madanm Mondon, par egzanp, kot mon partaz avek li mon vizyon, mon partaz avek li mon bann konsern, e i esey fer tou fason pour donn mwan son sipor. E i donn mwan son sipor. Malgre i annan en minister ki tre sarze, kekfwa pa toultan ki son priyorite i pour kote Mirobel lavil, me mon santi, petet i santi pour dir, be, i annan keksoz i pe ganny fer, alor se pa pour neseserman tro fatig li, if I may use the word, about lo la. Me mon annan en bon kooperasyon travay avek li, e napa okenn difikilte lo sa nivo. Difikilte i plito bann difikilte administratif, par egzanp, avek Minister Finans, par egzanp, o nivo bann prosedir pour fer serten keksoz arive, pour fer bann proze. Par egzanp, nou ti pibliy en liv lannen pase ki ti koz lo 240 an selebrasyon Victoria. E mon ti annan bann partener ki ti pare pour sponsor an parti serten keksoz. Me bann prosedir pour fer sa, fodre ou tender, fodre ou sepa konbyen kotasyon, fodre isi laba. By the time ou fer tou sa la, en lannen in pase, 240 an in fini. Ou konpran? So, ou bezwen annan ler pran bann desizyon kot epi mon dir, bon, OK, mon a reponn kestyon, napa problenm. Si mon le sa keksoz i ganny fer. E sa bann defi, sa bann challenges ki fer mwan annan en pe irite dan en sans, ou konpran? Ki mon ti a kontan sa i ti a fasilit en pe plis. Zisteman, pli boner ou'n dir dan bann gran lavil, me lavil i annan tel lenportans, travay ki zot fer, e zot tre otonom. Wi. Eski ou krwar Sesel i devret adopte en tel lapros? Mon pa krwar i forseman dan nou lavantaz pour nou pran en lapros parey. Akoz mon dir sa? Akoz i deza annan bann minister, bann lazans ki deza egziste pour fer serten louvraz. So, ou pa al kas keksoz ki pe marse pour al fer en lot keksoz. So, sa ki nou devret fer, nou devret ranforsi sa kolaborasyon ant sa bann lazans, sa bann minister avek biro mer lavil. Akoz biro mer lavil li, i kapab fasilit enormeman travay sa bann minister. Akoz, parey mon dir ou, nou lofis, nou annan sa drwa de regar lo Victoria. Nou, parey mon ti, en term mon ti servi, mon ti vin dan lofis, mon dir, parey en chef d'orchestre. Mon annan mon bann mizisyen, e mwan, mon chef d'orchestre, mon konnen lekel ki pe zwe tel, tel keksoz, ou fer zot zwe, ou konpran? So, si ou annan sa dimoun ki annan sa drwa de regar, ki annan sa vizyon, ki konn priyoritiz bann keksoz e nou travay ansanm, be keksoz i pou fasil, i pou fasil en kantite. Me selman i difisil la, lefe ki annan bokou lazans e... Bokou lazans, non, i pa difisil akoz i annan bokou lazans, i difisil akoz nou pa pe fer forseman koordin byen serten keksoz. I annan serten minister, serten lazans, i mars tre byen, me i annan ankor annan sa retisans oubyen sa lanter, ou konnen. Bidze, OK, ou larzan, i pa forseman ki ou ganny en gro bidze. Non, bidze, i pa zanmen ase, akoz mwan, mon ti a kontan kapab en pti pe plis otonom, kot letan mon le fer en keksoz an vil, mon pa bezwen neseserman al, dizon, en pti keksoz i kase an vil. Mon pa bezwen neseserman al kot sa lazans direk pour dir, ekoute, i annan tel keksoz ki'n kase. Mon ti kapab dan mon bidze, mwan, pey en dimoun oubyen en kontrakter oubyen en lorganizasyon pour fer en keksoz, oubyen mon bezwen en pti lanimasyon pour en aktivite kelkonk an vil, olye al demann agos, adwat, ou kapab fer sa bann keksoz, konmsi fer ou en pe pli otonom, pli fasil. Me mon pa kapab tro konplent right now. Mon sipoze sa bann keksoz i ava vini avek letan. Selman ki ou swe pour Victoria, ou vwar li pe al dan en bon direksyon, ou vwar keksoz pe ganny fer dousman, dousman, oubyen nou pou pran bokou letan? Non, mon krwar i pe al dan bon direksyon. Mon krwar i pe al dan bon direksyon, e mon santi pour dir dimoun i pe konmans konpran mwan. Apre 3 an, sa diskour ki mon ti annan avek bann dimoun o konmansman, i konmans sanze, ou war, pour dir zot pe konmans konpran ki direksyon mon pe ale. E mon konfidan, mon annan konfyans ki nou pou al dan bon direksyon. E ki nou lavil, parey mon dir, i ava en lavil ki, sa i mon swe, en lavil ki reste prop, ki reste safe, ki ou pa santi ou pe ganny agrese nenport ki moman, ki welcoming, ki ver, ki annan lespas ver, nou pa fer semen partou kote, anmenn en ta loto partou andan, ou konpran? So, i sa bann keksoz koumsa ki en lavil ki gou pour viv e ki annan aktivite pour tou dimoun, ki vibran, ou konnen, nou kapab desann Victoria, i annan tel aktivite sanmdi, dimans, lazournen, nou kapab zwenn en dimoun pour pran en pti kafe, en pti koze, en pti lanmizik. So, en landrwa ki pou anmenn en lanbyans ki gou e ki pou reflekte sa karakter kreol ki mon antye, an 100% konmsi krwar nou devret garde. Fodre mon pa ti kontan war Victoria sanze pour vin parey Singapour, parey en pti Dubai, parey, ou konnen, mon ti kontan war son arsitektir, whatever ki nou fer, pour devlopman i pou annan. Me sa ki nou fer, toultan fodre reflekte sa kiltir kreol, konmsi sa freshness, sa senplisite ki reprezant sa kiltir kreol ki nou. Selman lo kote ou pe angaze en pti pe avek bann artis, nou konnen akoz lo sa kote lanmizman, entertainment, se zot ki fer sa. Ou pe angaze en pti pe avek? Wi, mon pe angaze avek zot pour Festival Kreol, nou'n fer set aktivite, e la pour Nwel, nou annan set aktivite lined up. Epi lannen prosenn, definitivman, si mon ankor la, menm si mon pa la, mon ti a kontan i kontinyen. E akoz la nou annan lespas, par egzanp, la kot La Passerelle, i annan lespas, en stage ki mon'n fer, aktyelman, Acoustic Café, ki pour tou bann artis, mizisyen, dans, ladans, lapentir, i annan teat menm, i annan lespas an vil kot nou kapab fer sa bann keksoz. So, napa rezon pour dir, a, kote nou pou fer tel, tel keksoz, i annan lespas. E mon espere nou servi li byen, nou konn respekte li, e ki nou tou nou ava happy. OK, Msye Andre, mersi bokou. Byen apresye ki ou'n fer letan pour vin avek nou dan Tête à Tête, pour koz en pti pe lo sa 3 an ki ou'n mer lavil. E osi premye zonm ki nou gannyen dan sa pozisyon, e premye dimoun osi ki ganny propoze e apre ganny elekte dan en sans. Alor, mersi bokou pour koz avek nou lo Tête à Tête. Mersi bokou, Pasi. En plezir. E vwala, se la osi ki nou termin sa en progranm. Mersi pour ou ki'n swiv nou progranm. Nou pou donn randevou semenn prosenn, menm ler. Orevwar.